Bueno, Muy buenos días. señor Héctor Martínez Serrano, muy buenos días. Servidor, platíquenos, ¿qué le ocurre? Platique con tranquilidad. A ver. Sí, señor. Sí, mire, bueno, en primer lugar para felicitarlos por su excelente programa, muy atinados sus comentarios. Yo tengo como 2 años de estarlos escuchando, ¿verdad? Felicidades a usted y a todo su equipo. Mire, el problema que tengo yo, mire, tengo 69 años de edad. Mi esposa tiene 62. Tenemos 39 años de casados. Nos hemos llevado bien, pues, con sus altas y bajas, pleitos de pareja, en fin, no, algo normal. Resulta que tenemos como entre 1 mes y 2 meses de dormir en habitaciones separadas. Mi esposa ronca fuerte, pues ronca muy fuerte. Yo todavía trabajo y pues sí me afecta bastante en el trabajo, ¿verdad? Porque pues me desvelo que a las 1, 2 de la mañana ya estoy despierto, ¿verdad? Me despierta. Entonces, yo quisiera ver si me pudieran dar un consejo, algún remedio para aplicármelo yo o aplicárselo ella, ¿verdad? Ya probé yo hace tiempo con unos tapones que según esto los utilizan en las industrias donde se hace mucho ruido, entonces los trabajadores pues los tienen que utilizar para poder trabajar, ¿verdad? Entonces, pero me sentía muy mal de la cabeza, como si trajera mucho aire adentro de la cabeza, entonces los tuve que dejar. Entonces, pues yo quisiera ver si ustedes saben de algo, para, pues algún remedio para esta situación. ¿Cómo no? Trataremos. A sus órdenes. Muchísimas gracias. Buenos Y días. que estén bien todos. Hay en la farmacia unos tapones como de hule espuma, chiquititos, Sí. que son muy prácticos, pero pues la sensación cuando tienes los oídos tapados, hasta de pasar saliva, Sí. se convierte en diferente. Héctor, ¿qué la preocupación no debería de ser ahí el ronquido de la señora? No el escucharlo, sino el emitirlo. Porque yo entiendo que esa es una condición que incluso tiene al que ronca en un estado límite hasta para morir. Para allá vamos. Exacto. Tienes razón, Carlos, porque pues durmiendo en habitaciones separadas, como que hay una ruptura ya sentimental que no conviene después de 39 años de matrimonio. Entonces, lo que este hombre debe hacer es consultar a un otorrino, es que nos está hablando de fuera, del DF, un otorrino confiable, para que vea cuál es el problema. Hay un aparato, hay una operación, hay un tratamiento. Cuando la persona engorda, se acentúa. Entonces, sí, realmente es un tormento, ¿eh? Pero este hombre, mira, también hay el consejo de alguien que dice, si deberías alegrarte de que tu cónyuge ronque, quiere decir que está durmiendo a pierna suelta. Está recuperando energías, está descansando. Sí, pero de todas maneras, eso de vez en cuando, pero no todos los días aguantar un estruendo como de motocicleta. Entonces usted lo que debe hacer, como señala Carlos, efectivamente, amigo mío, no es tratar de aislarse o de huir, pues un cuarto de hotel remediaría totalmente las cosas. Pero no, la convivencia debe seguir y ese ronquido se debe a una irregularidad. Entonces es el otorrino el que la trata. Y a los 62 años, esta irregularidad que durante 39 años de casados no se había presentado o no era tan intenso, de 2 meses para acá es tan sintomático que altera la relación de pareja, el sueño y el descanso. Algo está pasando, algo importante que hay que atender médicamente, porque de 2 meses para acá ya no aguanta el señor. Pero fueron 39 años, Héctor, en que esto no se daba. Quiere decir que se agudizó el problema o se está manifestando ya de manera más crítica.
atender los dos niveles. En lo que estás en tratamiento me tapo el oído. Y ya que estés bien, pues entonces ya me destapo el oído, pero no te dejo sola. Esto es importante. No te Pues dejo ojalá sola. que siga siendo tan feliz usted. Se ve que él la quiere Sí. en tal grado que ocurre el fenómeno a la inversa de como señalaba Carlos Ferreira. Yo soy el afectado, yo pongo remedio. Yo roncaba muy fuerte y un neurocirujano me mandó con el dentista para que me hiciera una guarda, que es una fundita transparente para los dientes. Y así dejé de roncar. El que me dijo que ya no ronco es mi esposo. Les recomiendo que tomen en cuenta esta opción. Es cierto. Yo también ronco mucho. Me mandaron con el neumólogo, de ahí me canalizaron a una clínica particular que trata los trastornos del sueño. Ahí dormí toda la noche. Se dieron cuenta del problema que yo tengo y me recetaron dormir con oxígeno. Ahora mi problema del ronquido disminuyó. ¿Qué edad tiene? 70 años. Se va acentuando, creo, con la edad, ¿no? Ahora, hay un remedio muy simple que es una especie de pinza inversa que colocan sobre la nariz, que abre, en lugar de apretar, abre las fosas y desaparece el ronquido también. Ha de ser medio incómoda, pero... Pero no sirve para todos los casos. Hay incluso unos parches que son muy eficientes cuando se tapa la nariz y pues eso te provoca ronquido. Pero depende del problema. A veces el problema está ubicado en la laringe, en esta parte de la conexión con la tráquea. A veces el problema es la postura, que oprimes el corazón y oprimes otras cosas cuando, como dice Héctor, el aumento de peso te impide poder respirar con libertad y todo eso. Primero tienen que definir cuál es la causa del ronquido y después dar el remedio adecuado. Hay personas que duermen con almohada muy alta. Basta con que cambien la almohada y dejan de roncar. Es multifactorial. Sí. Puede presentarse a cualquier edad. Hay niños que roncan y hay, bueno, unas amígdalas hipertróficas, adenoides, todo esto. Pero invariablemente conlleva problemas de tipo respiratorio, el origen que tenga, y esto puede derivar en un problema serio de apnea, que es dejar de respirar, o en una alteración cardiovascular. Por eso es importantísimo atenderlo. Y lo que menciona el señor, creo que es el mejor lugar para un diagnóstico exacto, la clínica del sueño, que ya lo hemos comentado aquí y que vale la pena. En el Hospital General está la Clínica del Sueño. Ahí se queda uno toda la noche y detectan el problema. Después nos canalizan con algún especialista. En mi caso me mandaron con el otorrino y me operó del tabique. Ahora estoy bien. Pues hay que dar seguimiento, como se señaló aquí. Puede tener muchos orígenes el roncar. Y ya averiguado qué es lo que lo provoca, se ataca y disminuye. No, se y controla. mejora la relación en la familia, mejora la calidad de vida, todo. Hay un cambio importantísimo. Hay quien descubre que existe oxígeno en esta atmósfera porque nunca pueden respirar por la nariz, siempre tienen que jalar aire. Y eso va creando un segundo foco de contaminación tremenda en las amígdalas, en todo esto, en la lengua, de dentición, todo. Por eso es importante que no lo dejen. Puede traer secuelas muy importantes. No es muerte en cuna, pero sí puede haber un paro respiratorio. Y ya, hasta ahí. Si como roncas duermes. No, pues estoy amolado.